E kui, kui na wai, kui na wai ni mala, bilibili sa mai riri. Dredre, bilibili, kui, kui na moto, yavi, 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 siwa. E kui, kui na wai, kui na wai ni mala. Ni bula, na yacaqu o Nimilote Naisaratabua. Namaki au mai na 2 ki na 6 na veiyakavi Moniti ki na Vakaraubuka. Rogo mai na veiyasana kei na veivakarautaki ni Dreko Malolo ena Radio Fiji One, na voqa ni veiyanuyanu. Qai namaki au kina. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era sa lesu tale i cakacaka na vakailesilesi ena tolu na otela nei Sheraton mai Nadi, ka ra biu cakacaka nikua. E sa biu e dua na veidinadinati mai vei ira na lewe ni cakacaka kei na matabose ni otela me na wali na nodra kudru ena loma ni 14 na siga. Qo ni oti na nodratou veivosaki na taukei ni qele kei na matabose e cake ena nodratou gole ki vua na Tui Nadi. E a sotavi ira na veivuvale era vakaitikotiko ena Votua Housing Settlement ena Coral Coast na Prime Minister Voreqe Bainimarama me baleta na kena vakalivalivataki na nodra itikotiko. Oqo e dua na ka e vakaleqa vakalevu na nodra bula na noda gonevuli. E sa vakarota na tabana ni livaliva ena noda vanua ena kena raici na leqa oqo. E a vakavinavinakataki Bainimarama na turaga ni koro o Elimeleki ena vuku ni nona veisiko kei na veitalanoa e sa vakayacori. Sa mai tekivutaki ena dua na gauna lekaleka oti na FBC Street Party ena Mai Suva Park mai Nasese. E tekivu ena 6 na kaloko ena bogi nikua. Sa sogo tiko na Queen Elizabeth Drive, na Monikau Police Post kei na Suva Grammar School ena kena vakarautaki tiko na stage kei na yaya e vakayagataki ena yakavi nikua. Ena rawa mo ni curu mai ena Vuya Road. Ki na qito, e sa tiko tale oqo ena noda vanua o Ben Ryan, na dauniveivakatavulici ni rakavi lewe yavitu, ka sa vakanamata tu ki na veika me na rawati ena yabaki mai oqo. E gadreva me ra na solia kece na nodra dina na cauravou. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Me nomuni na marau ni yabaki vou mai vei au kei na timi ni FBC TV. Ni tei moce mada. Ni sa bula vinaka. Na yacaqu o Watisoni Delai. Namaki au mai ni wase ni gauna vakarautaki na Lali ni Yakavi, mai na 3 ki na 7, ena Moniti ki na Vakaraubuka, ena Bula FM, naba dua ena sere.